Paj Ci, hnub i kuv niam wb mus tab laj, wb pom nej tus nyab tiag. Ntu no mas nrauj koj tus tij laug tas mas zoo nkaus li nws cav zoo nkauj tuaj lawm. Li ntawd no los, ntuj, peb tus nyab tsis zoo npaum li koj hais li los mas, yog zoo ces kuv tus tij laug yeej tsis nrauj li os, koj xav tias kuv tsis tau pom no. Ob, hnub i kuv tsis pom nws los mas, nws mas ntuj twb tsis piv thaum ub, thaum ub tseem zoo dua, tsam no nrauj tij laug tas twb tsis zoo nkauj li os. Es koj pom tsis zoo? Tej zaum yeej tsis zoo thiab os yom, yog zoo koj tus tij laug yeej tsis nrauj. Wb twb tuaj ntev ntev no lawm ces wb mus tsev os, wb twb noj mov tag lawm na. Lawv ua ua nam kab tus no tso hauv YouTube los nej twb tsis saib li ces, tsis tiv tas kuv li ces, kuv tsis muaj siab ua los, tsis muaj siab ua lawm. Yog leej twg ho xav saib no tiv tas kuv thiab os na, tiv tas kuv thiab, kuv mam li rov qab ua dua li ntawd os.